adap adita pu Malong News 24/7 hadak keklang aputhak nelitum party aphan nangpon, neli methang amlo Chandrakanta Terang aphan tame non kevangji general MP election, laso aputhak candidate BJP pen mabang si pitahai. Laso aputhak si alanglitum inut pangdak. Ta neli assess lo langdam, langdam det pen kaprek kaprek atum ta mama si candidate man tahai ma. Laso aputhak alanglitum pingjelo. Jene koi thora Elwin Teronpi pusi ticket long nangji ma, Jayanta Rongpi pusi ticket long nangji ma, Dhorom Sing Teronpi pusi ticket long nangji ma, BJP ticket pusi pinangji ma, Surjya Rongphar pu tangdam kami menang atum laso isi ajukti do. Seta apisi abangke neli purhi detpo. Nelitum alam nangkele an abangke lasonsi vangjuilo. Abarim HAD a-minister Khorsing Ingti lapen ASDC asongja Chandrakanta Terang aphanta MP election aphrang BJP dunjui ta thek pusi lam keklang, lam klangtanglo. Lam klangtanglo pulo, lasi latum dunthujui pulo tangte, latum ta MP aticket nangji puke hangvekpo puke theklo. Lalo alam. Lasi alanglitum konat abasis konatlo ne kopilo ne nelitum chinine. Lasi laso abangke nelitum he kongkele ke totally baseless. Athe labangke prior information, prior facts information, thanglongle pin pensi nelitum amen lason abangke toksi. Aphrang kepaklang individual aputhak neli abangke chok. Neli ke ASDC a-president pin. ASDC a-president pulote party ho seta mane BJP avedetpo lamati. Logical abangke. Logical abangke. Nelitum pulo labangke ASDC ke L pulo chinilo relentlessly since 1986. Hemprek aputhak, autonomous state aputhak, aputhak nelitum chesongbom. Up down dolo, kerem kehai dolo, jatuh ke betul betul, puta nelitum do-an puta chejor lang. Lasi maybe politically or organizationally weak, but morally strong. Laso aphansi nelitum isi abangke Hemprek aputhak atum chesongbom. Hini abangke border pen nanglok others democratic issues mo kami nang ando. Lahai tame nelitum ASDC ahin pen aphong aphong nelitum program tame nelitum lang. Lasi konat pen tong mathalone, konat pen tong ki-il damlone, institution abangke konlok tang. Laso abangke nelitum ahin pen abangke chokche. Damji, neli condemn det ta, I respect. Athe media abangke four pillars lo, hamphang along kadokave ta respect di. Aman pivi. Inut Prime Minister, inut Home Minister, inut MP le press pu tame sar si hang hang. Media abangke. Athe labangke media is a bridge between government and the general public. Laso mo bridge kami activity. Lasi la kaita nelitum kematha abangke press pulote media pulote kaita impartiality atum. Impartiality atum nangpo. Laso abang tame, susong nelitum aphan nang laso abang clarify lo, laso abangke baseless lo, lapen semet nelitum pudam abang tangte chipu nangkoklo, TRP aphan chot, propaganda aphan chot. Lapen ta pu meme le. Athe nangke media tepe, non ta nangke tang lo, kep le tu. Laso abang ta isi TRP a-competition ta tu kong man. Amat nelitum aphan abangke nang institution nangke konlok. Lason. Lasi laso abangke moral lapen responsibility abangke alang puji. Hini abangke ladak nelitum pudai abangke laso clarification aputhak lo. Jongsi ASDC angbong komame jongsi keningje do pulotangte thek nangpaklang ma, pina amat neli party pen phungyui. Dui number abangke nemethang ma Chandrakanta Terang aphan jongsi kopine angtur pen angho pen keningje pen jongsi lapuson nane nangpaklang thek pulotangte neli abangke ne moral responsibility do, I will resign from the party. Athe labangke party discipline pu alam do. Party along chingvai pin pen lele pin lang. Chingvai pin lang. Matong candidate pone, puson pone, laso abangke nelitum lele pin lang anta. Alam ke tahan. Lasi laso abangke clarify lo, laso abangke baseless lo. Pusi pudam nangkok abangke. Athe neli pudet. Jongsi mayor ason ya sarpo jongsi. Non kevangji election ke NPP si support pu puitame, BJP alongsi lutchok puitame. Ba president, as a president neli declare lo, jongsi neli ta, jongsi public keningje lapuson do, non kevangji election along cheplang pelo, as BJP along group imulo pu. Laso opinion do, opinion jongsi keningje do pulo tangte, evidence atum paklang lo. Ne moral responsibility do, ne resign po. Laso abangke ne threatening ta pipe, thang ta pipe, request in future. Jasemet abangke non, pini pen non election along laso adak abangke, lapuson ASDC aputhak lam ke-urpon, kinepon abangke, without prior facts. Nelitum abangke ningjeje dasi keme, ba tok ke dasi keme. Media atum abangke tame, la nelitum ahin pen cordial request. Lasi laso ateng nonke jongsi nelitum ahin pen mangka ke yellow journalism langdam ke. Sob journalist ke kali. Are Bihar ason son Patna along Manish Kashyap. Manish Kashyap atum amena jel thai lo, compromise me kena. Lason atum example. Direct BJP aphan criticize sila. Seta mame a-contractor kam klem chokchedet. Mame lapuson chokchedet. Mane dolong osomar chokchedet. Halahai si expose post mati. Ai scope dopik mati. Government mane direct na criticize nangji mati. Lasi lana jasemet abangke non ASDC ke weak lo, are durbol ko to koi bhi puch sakta hai na. Ye to question to the power. Maju ta nangpumel atum abangke weak pet kino abangke. Lasi lake laso abangke intention motivated un-e abang chinine lo. Laso abangke chokche pusi pu pen jong namu. Dui number abangke non kevangji election aputhak party stand kopi. Laso party stand abangke lalo, jasemet abangke nelitum ASDC ke relentless na putan ke song pon na, lapen ASDC amatsi akaprek party chiri dijol de amatsi party akaprek along chepa-okdundet. Pura word line along chepa-okdundet. Lason abangke ASDC a-principle ke dak klem klem. Seta labangso amat individual do. Jayanta Rongpi ta do isi ke ASDC lo. Tuliram Ronghang punon, Dhorom Sing Teron punon. Itum kismat ke amen ta ingthan thelang dulang. Surjya Rongphar punon, latum ta chesong amat chini bangso lo. Seta latum ke individually si kilut mati. Party ke kan mati. Lasi in future abangke lason party pen abangke itum chingvai sang pensi kita nang klembom. Sita moni berbenah song tin moni. Laso lale si stand lo, party si stand lo, lasi principle lo. Lapen lason tin mo resolution major jongsi kopine resolution enji pulote even election aputhak pulo acha aputhak pulo itum abangke chingvai sang. Itum party system lo. Lasi party system lo, lele pin lang, chingvai pin lang. Jongsi komat me jongsi kiningje abang do. Pulo tangte lake anti party la anti party constitution. Lalu pulo tangte nangtum nangdam dam mama mama. Lalu pulo tangte itum action. Ba neli methang ma hitam neli moral responsibility neli chingvai jeng. Try thong so bang neli. Lalu semer bang. Lasi non puta nelitum candidate alam ta lele na. Bai na. Lapen ko kosonsi issues mokha, agenda mokha, political agenda, pisi do ima economic agenda, ko pisi do ima organizational agenda, ko pisi do ima laso kar mane itum party along ma itum chingvai pela. Lalu party stand bang ko. Lasi la hini aputhak lo. Teke aji duta bikhoy. Eta bikhoy ase juakali.